Kulundu tar 5 günü gari bihigi Respublika bitigar Norot Master'ın künə biletinər ol çərçisindən bihigi Jokuskay korab bitigar aras terehin ıdılla durar. Bugünü ustar bölük büt öksükülək ölüksöy атынан народтар адоқордуғыларын кейнеттен бұға эфирін сағалыр. Оны тобу манна Якутия мастеровайден выставка үлетін хамнаға баратурар. Жәз салғы білсе қай бігі кәрін тұрабыт бұ манна сонтар ұлуғын выставкатығар деққа. Өте хасырданнан? Өте хасырданнан. Жа бұ манна еге ұлғыскут қас мастер үлетін тұрорданы, оныттан қасылғытын күттай жағдай. Өте күннен күнді телевизор көрәтчілер Республика әбет алықтақтыра. Бұл бейгі сұнтар оның қода дүтін ұғыстара. Мұнда отыт түет кейі ұғыс үлеті әкелен, бәйлері кәленлер мұнда күттіңі лағаджалар, мұндан ағы ғонша ұғыс үлеті күтінна. Мұнда дағатан әттек қоты. Бұл сүрінден бейгі Хибере патынан Қолбоқтақ музей үләйтәбін, Әмма Василева ден. Бұл бейгі музей түмәл дек қақады. Бұл түмәл бейгі ұстары бұманды қалайын үджа жүппіт қаста сыл болды, онша сыл болды. Онында бүгінгі сетейлі әқті қыттан әрәрбіп болу ден долгыя күйтәбіт бүгінгі түмік бүтін Ota kete hajat jawab. Oni kicaska. Oni kicaska. Hati lihat. Bagai he hurdah tik master kini yar kampupat. Onna to bo kaman kihebar te yuri kati dogi dana tak kam takpet. Onna to bo eh ini kiti yar kasbid de master bayar ulalar yar turanlar kepsiak tera. Bo eh ini kiti yar kira turan git. Aha, bo panno ulahan bagai kebir. Bo kim ongoh gay. Тимофей Степанов клубка ұрғыдан қалыр бұд ұрғыйын бұ сөргітәннер күндейі істенгенлері алтта боланнар. Бұ ұрғыводетел қалаятшы Августина Евсеева ден үрдақтыланнақ кейі бұ күбітілақ дегенден бұманнық. Оңырын бұл бұстапқаға ағылан жон әңәретін наға ұрла дейтті. Күлтік тағына ұлы сұлақан, оныттан керек себілләк оңы ұлы болындық сұбытті. Оның ұлты бейі қаманна үс түмсі үлетін ағылан көрдері әджер. Оның ұлты бұл хевілігін біреме біткіл ғыс болан ұстарға. Тұл берек қарай. Сәп, жәттон салғы мастардырға тұлы беребет, оныттон бұрын ебет. Үте қасырданнан? Үте күннен бейін сұнтар сетемінер әкелен маңна күтті қалжабыд. Оны істенен бұл зіберіп музейігер бербет реконструкция бұл нағылан көлдерігі тұрылды бұд. Құрдығы оны чонпай бергәлері. Мантикой бұд боланы бұйыл тегілден бітті. Оны біле отой музейге барынан қайдақ оңы ұлы бұтынан текте біт. Үгітті музейге біліқтәді біт. Біліқтәді біт. Бәғіт тұғың ғырын бұманна күттәді жағдай. Менің бар-бары Педорова ден мастер бұн. Бейін бұлдан көбіқ оғы ғорғанын ағылан теген тұрғыра бұн. Онында көбітігілақ оғы жақтар оны. Ата баран ағажы көріққа әмелелерген қобақ теретінен ұттан ғамай сылаз сұрған болар болдыға де. Бағасырды көшті біт қобақ сетемеден қобақ ғорғанға күтінді бұд. Мен бұл бәйім әбәм онына подруғам еті мұс бұд қобағын ағығоны сылардан ғыппытыламын тіктіп. Ола бұра манна емелі біт әті оны өргітеммен. Тұқты болбады біт бағатаны онында. Туақта бәті біт, молеген тұп бәті біт кенеді. Оның үші байды қып бұтын ағынан бұн орған деген кәстімі. Оны бір үлім бұл жақтар ғоны. Маны біле жабартады материал, оны біле туақ тен көрілдер. Күл ұнан өрбік күнеген ден көрілдер. Күлчік оны құрдық жүміне көрілдер. Оны біле маңды материаллар атылын алдар біт, оны біле көрін біле бұлан деген. Қанна бар әкет еққа қолы бұра. Ота бұны сасқа кәмінге әкеңге кәмінге? Қасқа күнгі кәмінге кәтәмін. Бұл үрін үлем бұл. Жақтар қона бұлдар бұллаға дей? Аха, оны сумашқа тәді күл әдел қала. Бұл бардың бәйін? Бәйім үлем. Деген ұттан тұңырғын бұллаға дей? Аха, сөп, мақтал. Тосалғы бара бұд, бұ манна ме мастердар балылар. Бе күнді көрәтшілер біт саната бұн, ағас эфирге үлелей біт. Үте күнінен? Мен бұйыл бастықтың күтті бұн.
Людмила Колодезникова дейм мен. Сахалы таңаһынан жаргыт бүтүм те бу быыл 2 жыл бар бардым. Толору 1 жыл, онда 2 жыл барып тендим. Анда бу үрөлөр бер анда кылдыктар жетсе ондай. Каладай да кечек. Аха, бу онда бу эрки хонолог соно. Камзол. Аха, камзол онда бу бастыгытын кытылак сон букта хон деген көрбүдүм. Онтука бун бу хитерен которон Үтөкүннөн оттон биге камыяктак кытыеден күрекке сунтарылуутан үс болон келин кыттай жабыт. Үнөр көлөнөн ийтер үрөтөл сыллак бу оскологотун агаламыт эме кытыннардыбыт. Эки күн устата белем кытыебитин белемден келин барамыт. Манна келемит охорун астыбыт, краскалатыбыт. Онна арыннан сыннан аган белем кыннывыт ахыркына. Билет тобу манна бу кийинге Ага, бу кинге олорумут ото оңордубут. Күрөк кайкыттачылар элбек бит. Онна ото 2 күн устата сыралак өлөбөттүмүгө бүгүн билдекте. Аны ити толге кетеже. Састан нарксаны да билбеппин бүгүн жүри токтерине. Ата долгуя күйтө. Долгуя күйтө хиҗеп таха. Атак мен оңокта бүтүн жекел бүппит. Биги бу туох мас оңоктарынан мас ийит оңорунан жарктам бу кыстысыл болла керген менен кини чүчөн оңорор кыхар ата мен болана оютун оңорубун. Ата бу үрүн ачы бит жарктам та үсүл болла. Аха, кини болла неме оютун оңорор. Бу хамыяктарын оңорор. Кас бидди оюта, токтак булла солтала. Кас бидди ою солтала. Кас бидди оюдун үрөтөн өкөндөрүн телбе кысыхан. Кас так та бидди өлөбүт. Ото онна бу огобут бу иккис күрөгө хайын буллан ыгыкка кыттыбыта. Хунтар гана ашу эдик ыгыкка чорон, уйгулак чорон оюта ден тох конкурс терилечи, ха курак терилечи олун насыл айкыт табы. Ага, кынчык тагына бой дер көлөнө бит, ага, мандык азырттанар олус керек себилде. Онна түгеннен түген туханын симех галереетин отутсылы толбутнан агарделе бит. Яна Виктор Вананы Александр Николаевич. Ага, сөп жай бихе агардага кытты хабыт, оннаттон бу паннону, ага, бихе хакапсиэгэ, ага, бэгатин билихиндарин. Дарабларо. Дарабо. Бу мен болганын хуттардан күндө айтсан хиджабын. Бу Советская Якутия деген пандон эти мен туугам. Түмсүм чөчөлөр этип биттере. Бара эки кылы бу атик биппит. Аха, та Москвага бара хиджанны туу туу тей бүлем. Открытие года деген болбута. Ден номинацияга тиксен келбите. Аха, буйыл Ике сылын эрек элдим бу манда Мастеровайга. Бул рыман интекеле хитеп атага. Бу манда Оргойнан колонон оңголуут панно боллага ди. Бу боллаганан Степан Тимофей Степанов күндө ди төрүтө. Ол кини боллаганан практикага келе хаджан Москвага үрөнө хаджан. Практикага келе хаджан би клуб бутугар. Мунда Фаира оңорон каалдар бут паннотун бу биге сөргүтөнгө топтон сөргүтөн аа жон көрүүтүгөр таарды бит деп курдук КБТ-нан аа онна онна мен бейм болланым бу эме КБТ-нан жаргырабын бу мен бу бу бейм бу КБТ-та аюулар мен бейм бу кечине үйлөлөрүм аа онда наха жагай кетип табала онда аа тилник КБТ-нан тигерген Куагара ираппата би дөт 5 жыл болду былак КБТ-нан жарыктанмытым. Ага, онны тете ханга бу выставкалар кеген кыттан эребин. Ага, онны түгенинен туханам мына то биги кере аңартар бутун барларын
كلينير براهن يغنى أغد دليخ بن بغربن أشتاد أغنى طالان نرى أرلا هيدا دورالدار غير بغربن أها سب مختال أنتان جاي كندي كرة أتشلر بيت أها سنتار لغتان بومانك فير بطن تيمك تيبيت ونا تبليغين أها سفيرغا باري تنيا تاتلوه غر برقين ومانتان خستغنى ولوس كلين كتين الهجر أها بليغين تاتلرغا بلغن تاتلرغا جوغا اخبط بمانتان استار بلمننا انجالر اها اتو كنينان اها جا بمانا بيهي تاتل لغر كالبيت ونطان ماستر درغتا بلسيبدين ساغلق قين اها جوغا اخبط ميكروفونغا بيغدين بلهن مرين ونطا خانك اوم هكتر مانا كتين لرغا اغلق دي اها تاتل لغن بستب كتغر كالبيت هيكي بيهيكي من برنشو برسكوية بترومنا بايغا أنا هلاقي التنسل جابن جاب تعطلوا غير بلنا يكيس يتوم بيس ماستر ألتا هوس ألتا نروت أسرن أو أكترن ماسترا وللي آياتو تا الربط بو بستبقى بهكي وطوت بيس ماستر ولتين كردره كردره ترورب من بيقون كبسي متى بايغا أيسبت وستم سو ولكن كبسيخ بن بغربن بيجي مندروس أيوغا أيمني كينيجر وللي الروبوت إيه باري بلاغير بايغا ماستدرا مغول رهن وللين توتان تيجان ريسبوليكا بارتا أونا كومنس بدا بيجن بيجي أغلبت إيسبت وست أغلبت بو بيجي سميخ لريغا أوتو سلرنان بيجي إيسبت وست ماستدرين بايغا ماستدرا بلاغ بيت بولار Bu biriki ispet ata ürdük ayılardan algısta karız kallak ispet os bu biriki belah bit bolar. Simek bu simek galeriye yeter bıstap kalırgar biriki bu otut sılıbıha tatlıha kaslayı kıttan kellibit ol initten narot masterdara yünenler tatabıtın atata durallar. Onda bugün bu bayağıustarın sadata nahimete çağır yuri pavlevich pollagna bu mostanın muhtar maman muhtan kıhan bu bu sana oran ağalba bu yılki ületin ona behege der usput muhin vasili nikolayevich ületen kelle ona eder usput nestroyev simyon vladimir simyonovich üle bahagın onu tahannan behege ustar bu vasiliyev Василий ким Леонид Степанович оңоктара бу. Келен кыгын, чорон, чорондорун беги таланна кустар бетен кердере тура. Ага, то бу тос оңоктары кимне хоңордулары мына кастагыны тон мастер көрөбүз да. Бу испет тос байга гүлле робот, аны беги мастер деп бүтүлөлөрү Наталья Дедюкина әүлетте, тосина Евдокия Ивановна, Яроева Тамара Захаровна, Бурнашова Параскевия Петровна, Васильева Аднестроева Александра Васильевна Улелерин, Онна Бумалышева, Устата Танцелдер Малышева Матюена Михайловна, Бучалкай Улелерин, Карасхалларин, Оңорон Эмекатанна. Беги бүгін бұл көрдерімете бігік біл, бұл бігік боллағына бігік боллағына Моғол рухабытыгар беги мастер бит нарот усран мастера не строй байлена давыдамна бу моғол рухага кини белега болар. Ага. Бу манна бу тос хиттер токтомете тос маллагыт тос мия бу бола орохуттар ихиттере. Баягы музейгер буллана бу хит тынча агы сүйсет тон би сыллакка тегилди битебисе. Ону беги өтүгүндөрөн дегенмит бу выставкага агалан турурду бу. Ото сага тыгыны берен, эле сөргүдөн аңдоо кете. Сөргүдөн мит урукку беги өбүгөлөр бит, тек бит нималарынан өтүгүндөрөн тектибит. Ону бу беги ме моголурага белек бит болот. Испет ус
костюмсу баяга мастардара. Ага. Бу курдук беги аны таанан баягын хелеге селге ордукулелебит сел курушуга бекулелер. Аны салаячи Лукапсова Екатерина Николаевна ая тута ситим тимсүнү салаялар. Кени эркинлер тимсү инди бу семер галереядагы салаи турура беттеги. Олус керек себеллер кыдыктаны ураты талана жондорунан. А жондордак тут он таанан бу лоскутнай тока крадан тентигиге Кристапорова Надежда Дмитриевна үлелерин эмне көрөгөт. Үлелерин көрөгөт. Үлелерин көрөбүт. Она ат семектерге билин кеп сектере. Бурат семеге таттылуун кен анан деген бу мастер бейде кеп сегади. Ага, сө билген микрофону берех бит. Ага, мастерге берех ка, онтон оңгогун. Ага. Бу дикке карен турукка. Ага, эти хасердана. Эти хасердана. Ага, ача кеп сегка, бу манна эге аттон кубутугунан үлөлөргө ден көрөбүт. Мен таттагат балагат тайтабы, бу иске жарыктан мөпүтүгө 13 жыл бу. Уна на группа бой үлөнөн жарыктан абыт. Онтан бәйән илдән кәммәр бу дибәр бу атсынага тигәргә һәнәм бит. Онда кенә бу дуа карантин кәммәгәр бу сака атын тоочынага ул китте. Онда бу лепчәтен кабутылагына китте. Онда бу кетән турыртаң һәм мия барда бәйәгә төләгәй дигәйт. Бу манна конкурсына хүлә булар буллага ди. Онтан тимек күтән күйдә һиҗагат. Тимсүләр бит бу Тимси Бутанлая Тиряковна Верта Степановна, был бесовлах юбилейный журнал, вот он тут вынулах потемета кого-то, манна двух пар улелер, двух пар только стердлаш. Ага, то бартан улелер гетен тюменгет, у манну курду курнал. Ага, тахардакте. Ага, сөвча махтал. Ага, күнді күрәчілер бейт, бейге ағас бейді күрелей бейт, білеген кылгас тоқтауы кәнеттен, икі сәдәхе көрдір үйқ бейт, оныттан кепсиқ бейт. Кылгас тоқтауы. Он итига бен холобургунан мянахпар он курдук тиимте бихни он өбүлүр боллакатан очогуна нере үлөн таксылак болу үтүлөх учутал наставник отуттан таксасыл Ленский улугун 5-нче орто школатын директору Валентина Александровна Арбатская аллук масылжыта Кулун тутар бәхіс күнігер сарсығады 11 час 15 минутыға, қатылағына кулун тутар 8 күнігер кейхе 5 час кабулуға. Аллук мағы көрің, керек ехі кәп сәнін ұмсылғаныгар ұлларың. Үтіс тектері, бұс тектеріден құттанарен бар келді. Дөгелерінде кейхен ұду, хасырдан ұду, аллықтар олайын. Бағайылар, олық керен ерттен тақсы бұттары. Улутры көрөнтүрөн үстүмүн оголор бун. Ужаталдар ди. Иккен көрүштө катай алта ойок кая. Төчө билин ойок курду жүрөмдө. Папа работает, папа вкалывает, папа обеспечивает вам лучшую жизнь. Битан дейм на тае да туатта. Хирэ харагандан таксаалахын иде. Каса оголор куду? Оотсох. Ата да оголор макуду. Бұрды мейхан адатын күрді қаямыр ең. Оғы мейхар нады бұғылақ бұтты. Өсім кен еханам екті ұлықтағын. Адамтың! Олық оңы жоды. Олыңню сүрбе әттіс күнітті. Үңкілі сылжыр жоны көрін әнемия талағыңын кеңеге ата әріқін бағарағын. Оларын ұлдырғын ордырауын. Ән үрі көрегар күттіқын бағарағын әрі соғдық ұлдырдан толлоғын Ән сұлыскүн үрі күрәға сотору Сағаланар! Дуэтнан ұлдыр жек әргеттері, доғырдулары, жөгәлейлері күттарға үңірабыт. Е, меген үнбікаға күрдір өттірі. Бұ электронный почтаға саяпқағын үт. Ән сұлыскүн дедер жолдоқ түгіне қоттарыма. Беги кеп сети витигер, от того Яна Викторовна Игнатьева. Ага, кыттыгар. Үте хасердана, жабу листовка хайдах. Ага, не хэрей.
Отон терехиндер бит барта этенге аханы хеллер ол курдук бу биги народ мастерин күн болана кулун тотар үс күнүттен 60 күнүк түгәрле белети бит кулун тотар үс күнигер биги хага сүз беген ки кыттылах 7-й форум народных мастеров болбута төрдүс сыйлага биги Илдар Хамыт Айсен Сергеевич кытта биги народ мастердер төгрү костол туламастуукут онотон онно бу мастердарга стипендия көрүлөрүн вопрогу нонна концепция вопрогун багардыбыт онтон бегаха кулун тутар 5 күнүгер улахан камый болбута ол хүрбе алта улус кыттылах онон булана хүрдөх интерегине төрөт керекса билле камый болла ден Джон Серге санаты көтөгөлөн хиддер онна бу якутия мастеровая бола турар быстапкага ме хүрбе алта улустан онна 5 учебное заведениеттан 500-тен таха кеги кытта хиддер онан бу народ мастергар аналлах терехем мисүрдак өрөкө төгүлэхти керекси биллэхти Джон Серге делби келен көрөн истен атылаган сергесен бардылар аа тон кыдык тагадан султтан сулайы буманна аа кыттачылар уна тоолустар албеан хилер болгон султтан сулай биги география өткөнгөн хер уна бигитини бу биха россия тахамыттан уна казакстан республикатыдан келен бес эксперт үлелети биха уна буланнан хан тирегине күрөктөр болуулар ол курду каладайы уна кахычыгы камыяктак кытыяны онна бу котугу народтор сумкаларын би мастердар бут бэлерин үрдүк мастер столларын көрдүрөрү 2 күнүнөн хептетиген битердилер онун билигин бу биреген 2 күн хер бүгүн булана билин отон бу түмүккүл булары турар онун багарабын бу иникитин даганы би мастердар бутуган ситихилах айнылах лени аха сабы да ситихилере онун томанлык а быстапка тиргет олус керек себилах онун том Джон Серге кинчиктагына интегирген көрөр Aha, махтал. Aha, күндү көрөчүлөр бит, жай билген сөбидде кылгыс токтобул габарабыт, онуттан 2 сетестен бу эфир бутын сагылыкпыт. Махтал шу була. Итис тектер, бус тектер ден, котонарем бар менде. Жөгөлөрүн же кехан оду, хасадан оду, алыктар болайы. Багайлар, улак керен эрттен таксы буттары. Уну тары көрөн туран эсемен оголор бун. Уже талдылар ди. Иккен көрүштө катай алта ойокур кая. Төчө билин ойокур ди жүрөмдө. Папа работает, папа вкалывает, папа обеспечивает вам лучшую жизнь. Битан дейм надо это тотта. Хире караганын такса Аллахын иде. Кас оголор окуду? Оцох. Ото да оголом макуду. Бұрды мейхан адатын күрді қаямыр ен. Оған мейхар нады бұғылақ бұтты. Өсім кене ханам өкті ұлықтағы. Әне антын! Олық оңы жады. Олың нү сүрбе әттіс күнітті. Үңкүлі сылжыр жоны көрін әнеме талағын кеңеге ата әріқін бағарағын. Оларын ұлдырғын ордырауын. Ән үрі көре ғарқыттықын бағараған әрі соғдоғы ұлдырдан толлоғын Ән сұлыскүн үрі көреға сотору Сағаланар! Дуэтнан ұлдыр жек әргеттері, доғырдулары, жөгәлілері күттарға үңірабыт. Меген үнбікаға көрдір өттірі. Бұ электронный почтаға саяпқағын үйт. Ән сұлыскүн дедер жолдоқ түгені коттарыма. Жа бу биги эки сетеске номно тагыстыбыт онотон мирине улугуттан сагылыбыт үтү хасырданнан жа томанна ханнык үлелергитин туруура тон кытыны агала би болмагана мирине районунда үчүк ар бөлө киттен эвенкилер түмсен олор бөлөктөрдөн эчебит би боллана үле битим бу истенага көрө көрөгөт манна эвенкилер культуралара осынан Қотығу омықтар культураларын ағылын көддірін тұрабыд. Ата бәғіт істенер, оныттон? Аби, ата істенер бет, нара ғылай ансамбылдар, ин балдар дылы чыққан ансамбыл,
оглор ансамбллара, жактылар ансамбллара, олаттар деген. Ол онна үксүн эми эвенкили культураны өрөтүтан, өргүтөн. Ол направлениетнен үлели хетер истенеңнер бит. Иккен эдбаг оглор бут. Ага, она сүрүн доход бут бие на хлобра губу. Ис өттүнен. Ага, бисер өттүнен. Бисер өттүнен. Ага, ускар хыва үлелер бит. Ага, Антон Маннесе, бигеха купла, мурор мастер бар. Бүтөө көрінен, мен атым диктүрі бату яғы Николаевна. Мен районын светлі бүйілігітті әйтжабын, бәйім кукулан ұрудынан жарықтан абын, манда бұ, манда күші өтір әйінге аңбасты көбін кәлем мен, олақ үйірі долгу үйі бағады. Ата бұ әнүрлілерген бұ манна көрәуітті. Аха. Қасылақтан жарықтан ағынай? Түдігінші 16 лақтың кіралан жүріктінің сағала бұдым. Атақ, түдігінші 16 лақтың заказ кейін үлілен бұрын бұн бұл вұставқылағы саңа күттің сағалан үрібін. Аға, сөп. Алғыс үшігей кукулалар әбейт, оттың сөдағыны білгенлері тұрғы бүттен әрінлер әбейін. Күнді көрөтшілер әбейт, тобуманан ағас бері бейт түміктінер чаға тиен кәлі, оныттың нығыз эфирдарға көрсіғ қадері дейін.